ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯡ 7:08 ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯉꯥꯒꯤ 12ꯅꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯤ 18ꯅꯤ ꯄꯥꯜꯂꯅꯤ ngasi tang 23 tha 3 2023 ing yumsagaicha numit asigoi barasifal miyam da paudamjari ahan bone lokhochaba mies rasifal ningba thungjaba rangarak phangbagum nungaiba nasana nagi mating phangbale akala thogi thabak tadi yaurunu lan mayeng tagani lisa pakhing yone mai paksagani thoni polam leisini angangba bris rasifal khoirang khosaw ba phatho asaw mona kana ba phangloi da banumini yena bading amgani poram sindok pa higani lisa pakhing yone ningjaba thungani thoni polam leisini angangba mithun rasifal hanthaba loina ba amadi asa chawbra haibabu naral dum mayeng tagani asumna mangoi naraba loksing pambai oirabadi kanarani lisa pakhing yone nungsibna janbigani thoni polam lei angouba sangom karkara sigifal miyamna pamnaba maruwa pang loina bada chawna kanaba phangjaba numini anam talaba madi miwa lawraba nungsa thigani lisa pakhing yone ningwa pa chagni thoni polam lei higo singara sigifal maithiba leroidaba numini thongna phudokpa arangara lawsinba aningba phongdokpa punamakta chawna mai pakani lisa pakhing yone ningjaba thungani thoni polam lei asangba higo kanyara sigifal haksang nungaiba hengani oijoi thak phangnaba ngang sakpa amadi poram yatpa he yengnaba anabanadi khajik tathigani lisa pakhing yone ningmana amo oigani thoni polam lei higo tulara sigifal harauba nungai jaba miyamgi thogjana afaba thabak pangba ngamba lei adubuna sana nagi lamda wakhal tabadi wakhini lisa pakhing yone ningjaba thungani thoni polam lei higo mathangde lokhochaba basic rasifal imung manung natraga miyamgi mateng lobuna aruba thabak yari makai pangani maina tathi naitong warep lobusu mangani lisa pakhing yone nungsi maridi phagat kani thongni polam leisini angangba dhanu rasifal ningba mapasana ojo oithak tanba yagani thongna phudokpa matang chagani nanglabana nasak naran manghangani thibahumba kallu lisa pakhing yone yetna rudrabadi mai pakani thongni polam lei higo makara sigifal khuchaw thabana kanaba hengani imung manung wa tanabana maithiba leraroi hura manadi nasak naralda mitari miwa logunu lisa pakhing yone nungsiba phangjei thoni polam lei higo kumbra sigifal anauba thabakta mai onsinganu nathak thongbana chanbiba watkani napal loinaganu tungi poram sindokpadi matang chagani lisa pakhing yone ningmana ama oigani thoni polam lei asangba kismis aroi boina lokhatchaba minara sigifal nasan garan chakutkani lai guruna chanbigani aduna wanom thonom tahoro thongnab lerabadi afaba mafam kangani lisa pakhing yone ningba mapati charoi thoni polam lei angouba sangom thoni polam singasi sana ningjaba laida soitan baki katpiyu mai soidana phangjagani mathang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oibara sifal khwai punakpu amukana lusilapodarajen khumungchan mayambu khurumjari